na tubu di huta Betlehem, sai pinuji ma goarmu na badia i, ala naung ditingkir Ho hami bangsom, ditogutogu Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadomu Ho do hami na holang hian sian Ho, gabe saur muse dohot Ho, gok halalas ni roha do hami ala ni i, sai jalo ma hamauliateon ni rohanami, naung tinopotmu marhitehite Anakmi. Amen. Marende ma hita. Tangihon hamu ma patik ni Tuhanta di parmingguonta di bagasan sadari on, i ma sian surat parjolo na sinurat ni apostel Paulus, bindu 2 ayat 9, songon on ma didok disi. Alai marga na pinillit do hamu, hamalimon na raja, bangso na badia, houm na ginonggomanna, asa tung dibaritahon hamu denggan ni harohaon ni Ibana, naung manjou hamu sian na holom tu hatiuronna halongangan i. I do sahata, antong rap martangiang ma hita mangido gogo laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogo. Amen. Marende ma hita. Tapaunduk ma rohanta, tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala Ama parasi roha, ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak ma nian parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. i do dipangido roham, ala ni i umbahen hupangido hami, sai sundati ma torutorum asa unang mangonai be tu hami, sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham, sai pargogoi ma hami, asa margogo hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorot angka dosam, sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di parmingguonta di manogot on, i ma surat ni apostel Paulus tu huria Rom, bindu 16, mamungka ayat 17 sahat tu ayat 20. Di ayat, tajaha ma marganti sorin di ayat 20 rap hita manjaha. Huapoi ma hamu angka dongan, jagahon hamu ma angka na mamingkasi parsalisian dohot pargasipan mangalo poda naung tinuruhonmuna, jala pasiding hamu ma nasida. Ai nunga tarbarita pangolionmu tu saluhutna, i do halalas ni rohangku di hamuna, alai nang ma di rohangku marbisuk tu na denggan hamu, polin pasidingkon na roa. Rap hita manjaha. Alai tibu ma rosahan ni Debata pardame i, sibolis i, tu toru ni patmuna, didongani asi ni roha ni Tuhan Jesus ma hamuna. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na satudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nitubuhon ni si Maria, na gabegabe sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na matarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na satudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting di hurianta. Tingting di HKBP Sitoyo, Resort Sitoyo, Minggu 28 Desember 2025. Na parjolo, goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu sadari on, dung ari Natal. Topik Minggu, pabotohon angka pambahenan ni Jahowa. Paduahon, ruas na pinda. Mulai sadari on, Minggu 28 Desember 2025, nunga pinda keluarga Reinhard Parmonangan Tambun, inang i Rismawati boru Sitorus, dohot sada dakdanak, pinda tu huria HKBP Resort Menteng, Distrik 8, DKI Jakarta. Patoluhon, pandidion na badia. Jumat, 26 Desember 2025, Pesta Natal kedua, di ibadah jam 9 WIB, nunga dipatupa pandidion na badia, torop nasida 13 halak, dohot sahalak manghatindanghon haporseaon. Na parjolo, Alexio Tama Bles Simatupang. Paduahon, Chloe Santa Geraldine Tampubolon. Patoluhon, Diandra Belvandra Theodora Sormin. Paopathon, Felix Jericho Butarbutar. Palimahon, Feivel Dominic Sihombing. Paonomhon, Jivander Carvilo Banjarnahor. Papituhon, Josafat Geoffrey Martua Sihombing. Paualuhon, Liora Samara Hasiholan Hutagalung. Pasiahon, Liora Kana Giovanka Napitupulu. Pasampuluhon, Leonatal Cirun Junot Napitupulu. Pasampulusadahon, Joy Losienne Basaida Silalahi. Pasampuluduahon, Sean Jeremia Pandapotan Manurung. Pasampulutoluhon, Reinhard Harvey Silaen. Pasampuluopathon, Esther Marsaulina Marpaung Lepasidi. Na paopathon, amplop diakonia sosial. Minggu 28 Desember 2025, di sude ibadah papunguan amplop diakonia do hita tu jolo ni langgatan haporluan tu diakonia sosial HKBP Sitoyo. Las ma rohanta pasahathon. Palimahon, kegiatan libur. Mulai na Minggu 30 November 2025, parguru malua HKBP Sitoyo nunga libur. Selasa, 16 Desember 2025, sermon parpudi parhalado HKBP Sitoyo di taon 2025. Sermon parhalado aktif mulai Selasa, 6 Januari 2026. Mulai Minggu 21 Desember 2025 sahat tu 11 Januari 2026, sikola minggu dohot paremaja gabung ibadah dohot natorasna. Sude kegiatan di HKBP aktif muse dung jumolo dipaboa marhite tingting. Paonomhon, ibadah ujung taon 2025 dohot taon baru 2026 di HKBP. Na parjolo, ibadah ujung taon, Rabu, 31 Desember 2025, tolu hali ibadah. Parjolo, masuk jam 14 WIB, ibadah bahasa Indonesia. Paduahon, masuk jam 16 WIB, ibadah bahasa Batak. Patoluhon, ibadah bahasa Batak masuk jam 19 WIB. Na paduahon, ibadah bona taon, taon baru, Kamis 1 Januari 2026, sahali ibadah. Ibadah masuk jam 9 WIB, ibadah bahasa Batak. Papituhon, program huria tahun 2026. Disosoi tu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia HKBP Sitoyo, asa dipatupa rapat dohot seksina be, laho manyusun program kerja dohot anggaran taon 2026. Paualuhon, iuran manang pelean taon. Disosoi tu sude ruas ni HKBP Sitoyo, asa taingot manggarar manang mambayar iuran pelean taonta siala nunga mandapothon ujung ni taon 2025. Pasiahon, barita habot ni roha. Nunga jumolo marujung ngolu Nyonya Sirait Hendi Nur Berutu, Ompu Israel Boru, Rabu, 24 Desember 2025. Tutup umur 73 taon. Hinabaluhon ni Amang T.H. Sirait, Ompu Israel Doli. Maninggalhon ianakhon dohot pahompu sian sektor Cipinang Asam. Tuhanta ma mangapuli keluarga na tinggalhon. Na pasampuluhon, sumbangan. Dijalo sumbangan sian keluarga Abesialom Kristalo Simanjuntak, inang i boru Sidauruk, bunga altar, Minggu, 28 Desember 2026. Hamauliateon, asa sai tongtong dipasupasu Tuhanta. Laho pasingkop tingki on boi ma tajaha di tingting cetak dohot barcode naung disadiahon huria. Songon i ma sahat ni tingting di minggunta sadari on. Taparade ma rohanta pasahathon peleanta di bagasan las ni roha, huhut ma hita marende sian Buku Ende nomor 751, ayat 1 ro di ujungna. kita lanjutkan. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat hari Natal ma di hita sude. Ada sukacita? Amin ya. Nga adong be kue kambang loyang? Molo di huta nami kue kambang loyang do goarna. Son, kue goyang do tahe? Kue simprit, simprit do tahe? Iya. Yang pasti harus ada sukacita Natal ya. Amin. Iya. Amang inang, Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih, firman Tuhan menyapa kita, hata ni Debata, i ma na dienet sian Psalmen manang Mazmur 105 ayat 1 sahat tu ayat 6. Hujaha ma di hamu sude. Panogunoguon ni Debata di ompu ni Israel. Puji hamu ma Jahowa, baritahon hamu ma goarna i, pabotohon hamu di tongatonga ni angka bangso angka pambahenanna i. Endehon hamu ma Ibana, palu hamu ma parhinaloan umpuji Ibana. Marnonangi ma hamu taringot tu halongangan angka na binahenna i sudena. Tanggulhon hamu ma goarna na badia i, marlas ni roha ma angka na mangalului Jahowa. Sisiri hamu ma Jahowa dohot hagogoonna i, tongtong ma lului hamu bohina. Sai ingot hamu ma halongangan angka naung binahenna i, angka tanda halongangan naung binahenna i dohot uhum angka na ruar sian pamanganna. Hamu ale pinompar ni si Abraham, naposona i, hamu ale anak ni si Jakob, angka na pinillitna i. Songon i ma sahatna. Ala adong do dison pigapiga naposo bulung hubereng, molo tung ndang sude ahu marhata Batak annon, maklum ma halak amang dainang, asa boi sude mangantusi. Amang inang, mansai uli turpuk on, sangat indah firman Tuhan hari ini. Kita diajarkan dari realitas kehidupan, bukan teori. Di Alkitab ini, di Bibel ini, kita dapat membaca. Kita dapat membaca bahwa kehidupan dari Abraham, dari kerohanian Abraham, kita dapat melihat bagaimana ketaatannya, imannya kepada Tuhan itu dengan merasakan ketika dia diperintahkan oleh Tuhan, "Hai Abraham, pergilah kau ke Ur Kasdim." Dia tidak memahami dan dia tidak pernah melihat Ur Kasdim, tetapi ketika dia diperintahkan oleh Tuhan, dia percaya. Dari Abraham kita bisa melihat, amang inang, bahwa iman itu kepada Tuhan Allah kita, walau belum pernah melihat, tetapi percaya akan perintah Tuhan. Amin. Iman itu menutupi logika manusia. Bukan berarti logika itu tidak perlu. Yang kedua, kita bisa belajar, Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih, dari kisah Daud. Di tengah-tengah ancaman, di tengah-tengah ancaman yang mengancam dia adalah orang number one di negara itu, kalau mungkin dari logika manusia, pemerintah nomor satu berencana membunuh orang yang kecil seperti dia, dan dia di tengah-tengah penderitaan ancaman itu, di situ dia percaya kepada kuasa Tuhan. Gak masuk akal. Tetapi dari Daud kita bisa belajar, amang inang, iman itu bisa bertahan kuat kepada Tuhan Yesus Kristus di tengah-tengah ancaman yang melanda hidup kita. Walau situasi tidak baik-baik saja, tetapi ketika kita beriman kepada Tuhan, kita mampu menyaksikan penyertaan Tuhan. Kita bisa belajar dari Ayub. Amang inang, saya cuma mau mengingatkan kembali, saya yakin ini sudah biasa kita dengar. Tetapi kita kadang lupa. Di tengah-tengah penderitaan, di tengah-tengah penyakit, harta habis, anak pun meninggalkan, istri mengejek, ale-ale mengatakan, "Udah, mana Tuhanmu, tinggalkan." Di tengah-tengah ketidaknyamanan ini, penderitaan ini, sakit penyakit ini, ternyata iman Ayub itu bertahan. Sekalipun, amang inang, kita dalam penderitaan, kita belajar dari Ayub, dia tetap setia. Mengikut Tuhan, baik suka maupun duka. Itu ketetapan. Kemudian mari kita belajar dari Yakub, amang inang, yang dinyatakan penipu itu, di proses kehidupannya, dia puluhan tahun dia bergumul untuk bisa kembali ke jalan yang benar. Dia bergelut, bergumul. Semua, dengan pergumulan itu dia berjumpa dengan Tuhan. Di pergumulan itu dia bisa bertumbuh imannya. Karenanya, amang inang, dari beberapa tokoh-tokoh yang Alkitab tadi, kita bisa melihat mereka tidak hanya menceritakan atau menyimpan imannya itu, kesaksiannya itu pada dirinya, tetapi dia menuliskannya, menceritakannya, menyaksikan iman itu kepada banyak orang. Sekarang, amang inang, di Natal ini, dan kita beberapa hari akan melewati tahun ini. Mungkin atau bisa saja kita semua sudah merasakan berbagai-bagai pergumulan, lika-liku kehidupan, persoalan-persoalan yang bisa saja membuat kita seperti Yakub, seperti Abraham, seperti Daud, bahkan bisa seperti Ayub. Kita bisa sampai di titik terendah. Kita bisa sampai di titik kelemahan kita yang kita mengatakan kita tidak berdaya lagi. Tetapi ketika kita melipatkan tangan dan kita berdoa di dalam tahun ini, sampai saat ini, apakah itu karena kehebatan kita? Apakah itu karena kekuatan kita menjaga kesehatan? Apakah karena itu karena kita, apa namanya, olahraga? Ya, itu nomor sekian. Tetapi yang paling utama itu adalah semuanya hanya karena anugerah Tuhan. Ala ni basabasa ni Debata do i, amang inang. Di titik terendah hita nangkin, dijou turpuk on ma hita, amang inang. Masih maukah kita, amang inang? Olo dope hita, sundut na umposo, generasi muda gereja bangsa ini. Masih maukah mendengarkan, menyaksikan iman percaya kita, menceritakan kebaikan-kebaikan yang kita rasakan dari Tuhan pada tahun ini? Mana lebih banyak, amang inang, kita menceritakan kemurahan Tuhan daripada kita menceritakan keluh kesah kita, ungut-ungut kita. Bahkan kita menceritakan bagaimana jauhnya Tuhan itu. Coba, mari kepada generasi muda, kepada generasi tua. Apakah mau kita masih, amang inang, tidak bosan-bosannya menceritakan bagaimana penyertaan Tuhan di dalam hidup kita ini? Bagaimana kita harus menyaksikannya kepada generasi muda? Bahkan bisa saja mungkin generasi muda ini mengatakan, "Itu-itu saja Bapak ceritakan. Waktu Bapak zaman dulu, susah-susahnya. Waktu sekolah bagaimana susahnya mendapatkan karir sampai tamat dan sebagainya." Atau bisa saja mungkin generasi muda menolak. Tetapi firman Tuhan hari ini, amang inang, dijou turpuk on do tu hita, baritahon hamu ma goarna i, baritahon hamu, ceritakan, amang inang, betapa baiknya Tuhan itu di dalam hidup kita. Na paduahon, amang inang, dijou turpuk on muse tu hita. Orang yang mau menceritakan kebaikan Tuhan itu di dalam hidup kita, amang inang, didok do halak na olo mandok mauliate tu Tuhan. Orang yang mau menceritakan kebaikan Tuhan itu adalah orang yang mau bersyukur. Kenapa? Coba kita ingat, amang inang, tabereng ma jo. Uju di titik terendah hita, amang inang. Kemampuan nalar kita, bahkan mungkin kemampuan emosional kita, kita udah di titik terendah. Ketika kita bisa melewati itu semua, apakah itu tidak karena penyertaan Tuhan? Saya mengatakan itu semua karena penyertaan Tuhan. Apakah pendeta pernah di titik terendah? Saya pribadi pernah di titik terendah. Apakah anak muda pernah bisa merasakan seperti itu? Kemungkinan bisa. Apakah orang tua? Ya. Walaupun mungkin bentuknya berbeda-beda. Tetapi mari kita ingat, ternyata Tuhan kita itu adalah Allah yang ajaib. Allah yang perkasa. Dia berikan kekuatan yang melampaui akal manusia. Kemudian, amang inang, orang yang mau bersyukur kepada Tuhan, hari ini kita diingatkan. Di tahun 2025 ini, amang inang, coba kita hitung Bahkan kita timbang, amang inang. Tatimbang ma jo. Dia godang tajalo pasupasu ni Tuhan i manang hasusaan i. Mari kita hitung, kita timbang. Apakah berkat Tuhan yang kita terima lebih banyak dibandingkan persoalan-persoalan yang kita alami? Ataukah persoalan yang kita alami yang lebih banyak dibandingkan berkat Tuhan? Dia do godang, amang inang. Molo au mandok, umgodang do pasupasu ni Tuhan i hujalo. Apakah itu kadang bisa karena Tuhan, bagaimana ini bisa cukup? Tu ompung doli na saon, tu ompung boru na saon, tu pahompu na